Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, yang mana kita mulakan dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab ini pengampunan bagi segala dosa, dan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat dan pelihara kita daripada segala bala, segala bencana, segala musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah pada hari ini kita akan masuk kepada Kitabuz Zakah, iaitu bab ini berkenaan ini dengan zakat. Jadi insyaAllah kita akan mulakan dengan membicarakan definisinya dalam segi bahasa dan juga dalam segi ini istilah. Maka perkataan ini zakat ini, kita ada beberapa yang ini makna. Daripadanya adalah apa yang disebutkan sebagai an-numu. Zakat ini daripada maknanya adalah numu. An-numu ini maksudnya sesuatu yang ini yang bertambah. Sesuatu yang bertambah. Begitu juga daripada maknanya adalah tambahan bagi kebaikan. Tambahan ini bagi kebaikan. Yang pertama tadi adalah tambahan ataupun dia menumbuh, ya. Seperti mana kita ada pepatah dalam bahasa Arab ini mengatakan zakat zar'. Tanaman itu telah tumbuh. Maka boleh kita menggunakan perkataan zakat zar', yakni penambahan ataupun penumbuhan bagi yakni sesuatu. Begitu juga penambahan yakni dalam segi kebaikan. Kalau sekiranya kita ada sesuatu yakni kebaikan, maka penambahannya juga yakni daripada makna daripada makna zakat. Dan begitu juga daripada maknanya adalah al-barakah. Daripada maknanya adalah al-barakah. Al-barakah yang ini maksudnya sesuatu yang terdapat ini barakah ini di dalamnya. Maka dalam segi istilah dia adalah nama ismun yang liqadarin makhsusin min malin makhsusin yajibu sarfuhu li asnafin makhsusatin bi syara'id. Ini saya terangkan dia punya definisi dalam segi istilah. Ini yang penting bila kita mempelajari bab-bab dalam ilmu fiqh, untuk kita memahami definisinya dalam segi ini istilah. Maka definisi ini adalah perkataan zakat ini dia adalah nama bagi kadar yang khusus. Kadar yang khusus daripada harta yang khusus. Jadi kadar ini yang khusus daripada harta ini yang khusus. Jadi kita dalam bab zakat kita ada harta yang khusus yang wajib dizakati. Tak semua jenis harta diwajib kita zakati. Jadi kalau kita belajar bab zakat ini, kita akan mengetahui misalan daripada harta yang wajib kita menzakatinya adalah emas ini dan perak. Begitu juga dengan binatang ternakan yang terbagi kepada 3 bahagian: kambing, lembu dan unta. Dan begitu juga bagi buah-buahan yang kita ada kurma dengan anggur. Dan selepas itu kita ada zakat tanaman dan kita ada zakat tambang. Maka ini semua adalah daripada jenis-jenis harta yang dizakati. Itu sebab kita mengatakan min malin makhsus, daripada harta yang khusus. Jadi bukan semua harta wajib kita zakati. Misalan kita tidak ada zakat atas rumah yang kita tinggal, kita tidak ada zakat atas kereta yang kita menaiki. Begitu juga dengan binatang-binatang yang lain. Seorang memiliki kuda, misalan tidak ada zakat atas kuda, tidak ada zakat atas ayam dan sebagainya. Begitu juga bagi buah-buahan selain ini daripada kurma dengan anggur, kita tidak ada zakat atas durian ataupun atas buah-buahan. Walaupun kita ada khilaf dalam mazhab yang lain dan sebagainya. Dalam mazhab Imam Syafi'i beberapa harta yang dikhususkan. Itu semua yang insya-Allah taala kita akan pelajari dalam bab zakat. Maka perkataan zakat ini dia adalah nama bagi kadar yang khusus daripada harta yang khusus. Jadi daripada harta yang khusus tadi, berapa banyak kadar yang wajib kita mengeluarkan sebagai zakat. Yajibu sarfuhu. Selepas itu bahagian yang kedua adalah dengan siapa kita akan memberikan zakat tersebut. Jadi kita mengetahui dia adalah kadar yang khusus daripada harta yang khusus,
Dan wajib ini kita memberikan li asnafin samaniyah. Dan wajib kita memberikan yang ini kepada 8 asnaf, seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkannya di dalam surah At-Taubah, yang mana juga kita akan mempelajarinya. Bisyarait, dan harta ini wajib kita menzakatinya, wajib kita mengeluarkannya, dan wajib kita memberikan kepada asnaf. Kesemuanya ada syarat-syarat ini yang tertentu. Maka ini adalah definisi ini bagi perkataan ini zakat. Jadi sekarang insya-Allah ini kita akan masuk ini kepada kitab. Penulis ini mengatakan kitabuz zakah. Jadi ini adalah bab yang besar daripada rukun ini Islam. Seperti mana kita ada ayat-ayat Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala apabila mengatakan wa aqimus salata wa atuz zakah, dan begitu juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bunyal islamu ala khams, syahadatu an la ilaha illallah wa iqamatus salah, dan selepas itu ita'uz zakah, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga kita di ijma', dalil ini berdasarkan ini dengan ijma' ini ulama, kita tidak ada khilaf dalam kewajipan ini zakat ini di antara para ulama Islam. Maka dalil bagi kewajipan zakat, kita ada dalil daripada Al-Quran, daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga ini daripada ijma'. Maka penulis ini mengatakan tajibuz zakatu ala kulli hurrin muslimin tamma milkuhu ala nisabin haulan. Jadi beliau memulakan bab ini dengan membicarakan tentang siapakah yang diwajibkan baginya mengeluarkan zakat. Siapakah ini mereka-mereka yang diwajibkan? Maka beliau mengatakan pertama sekali, zakat itu diwajibkan atas tiap orang yang merdeka. Tiap orang yang merdeka. Maka zaman sekarang kita tinggal ini, kita tidak ada hamba. Kita tidak ada hamba. Semua manusia sekarang merdeka. Sebab zaman dahulu ada hamba, maka zakat tidak diwajibkan atas hamba. Apa sebabnya? Sebab harta yang ada pada hamba itu adalah milik bagi tuannya. Maka tidak ada zakat atas hamba disebabkan hamba tidak memiliki apa-apa. Segala-galanya dimiliki oleh tuannya. Maka zaman yang kita tinggal, seperti mana kita mengatakan, tidak ada hamba, semua orang merdeka. Maka kita tidak membicarakan biasanya tentang perkara seperti ini. Tetapi pada zaman dahulu, wujud hamba dan sebagainya. Maka pertama sekali, seseorang itu merdeka. Yang kedua, Muslim, dia mesti beragama Islam. Maka zakat ini tidak diwajibkan atas orang yang bukan Islam. Zakat ini tidak diwajibkan atas orang yang bukan Islam, dan tidak dibolehkan bagi kerajaan Muslim untuk memaksa orang yang bukan Islam untuk mengeluarkan zakat. Zaman dahulu bila orang yang bukan Islam, mereka hidup di dalam negeri Islam, mereka mengeluarkan sesuatu yang dikenali sebagai jizyah. Kalau zaman sekarang kita memanggilnya sebagai tax, sebagai tax. Sebagai misal kita di negara kita, misalan kita bayar income tax, kita bayar property tax, kita bayar tax yang lain. Dan kalau kita lihat tax kesemuanya yang kita bayar lebih banyak daripada apa yang disebutkan sebagai jizyah yang dikenakan pada orang yang bukan Islam pada zaman yang lalu. Jadi ada orang misalan zaman hari ini mereka tidak faham misalan mereka mengatakan kenapa Islam mewajibkan jizyah dan sebagainya. Dan ini adalah perkara yang kita mengatakan zaman dahulu orang yang bukan Islam yang tinggal di negeri Islam, mereka dijagai oleh kerajaan Islam. Mereka dapat mengamalkan agama mereka, mereka dapat melakukan perniagaan, dapat tinggal dalam negeri Islam dengan aman, dan menjadi kewajipan orang Islam untuk menjaga mereka daripada peperangan, menjaga mereka daripada kemusuhan. Maka membayar tax seperti itu merupakan satu perkara yang mana pada hari ini semua orang menerimanya. Sebab kita lihat tiap-tiap negara mengenakan tax ke atas rakyatnya. Betul ke tidak? Mengenakan tax rakyatnya. Kita juga misalan seperti mana saya mengatakan ada income tax dan sebagainya. Walaupun dalam Islam kita tidak ada perkara seperti ini, tetapi orang menerimanya. Menerimanya. Jadi orang yang bukan Islam tidak diwajibkan mereka mengeluarkan zakat.
Sekali lagi, ini adalah berkenaan dengan kalau sekiranya orang yang bukan Islam itu tinggal di dalam yakni negara yakni Islam. Dan begitu juga kalau dia tidak tinggal dalam negara Islam, kalau kita mengatakan dia mahu ini mengeluarkan zakat dan sebagainya, kita mengatakan ia tidak diwajibkan. Az-zakatu ala kulli hurin muslimin tamma milkuhu. Perkara yang ketiga adalah dia mesti memiliki dengan pemilikan yakni yang sempurna. Jadi kalau sekiranya kita memiliki yakni sesuatu perkara, maka kalau ia sampai yakni kepada nisab dan sampai yakni kepada haul, maka diwajibkan yakni kita mengeluarkan zakat. Akan tetapi kalau sekiranya sesuatu itu bukan yakni milik kita ataupun belum lagi jadi yakni milik kita, misalan ada orang yakni nak memberikan yakni kepada kita tetapi kita belum lagi menerimanya. Jadi walaupun yakni benda tersebut mahu diberikan kepada kita tetapi kita belum yakni memilikinya, kita belum yakni mendapatinya, maka tidak diwajibkan yakni kita mengeluarkan zakat yakni ke atasnya. Jadi di sini para ulama kita ini mereka membicarakan yakni tentang milik yang sempurna. Jadi sesuatu itu mesti menjadi milik kita, baru kita mengatakan diwajibkan yakni kita mengeluarkan zakat. Kalau sekiranya ala nisabin haulan, wang itu yakni sampai yakni kepada nisab dan telah berlalu satu haul, yang dimasukkan dengan haul adalah 1 tahun. Dan nisab ini berbeza daripada satu jenis harta dengan harta yang lain. Kita mengetahui misalan nisab ini bagi wang yang kita keluarkan zakat ini, yang balik ini kepada harga emas, kita mengeluarkan 2.5% yakni daripada wang yakni simpanan kita. Begitu juga dengan emas, yakni begitu juga dengan perak. Tetapi kalau kita nak mengeluarkan zakat tanaman ini misalan, maka nisabnya yakni berbeza. Nisabnya adalah 5 yakni ausuk. 5 yakni ausuk. Jadi kalau tanaman kita, hasil daripada tanaman itu sampai yakni kepada 5 yakni ausuk, baru yakni diwajibkan zakat. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Dan 5 ausuk ini dia adalah yakni timbangan yang tertentu. Jadi kita tidak membicarakan ini mengeluarkan 2.5 yakni peratus. Dan begitu juga nisabnya ini berbeza. Kalau dalam emas yakni dia adalah kita mengatakan 20, kita mengatakan timbangannya yakni berbeza yakni dengan apa yakni yang ditimbang ini pada tanaman. Begitu juga yakni dengan nisab ini bagi zakat yakni binatang. Jadi kita ada perbezaan misalan bagi unta, bagi lembu, bagi kambing. Jadi mereka berbeza sebab ini jenis harta tidak sama. Ini semua insya-Allah kita akan bicarakan dengan terperinci bila kita sampai ini kepada bahagiannya. Maka selepas itu penulis ini mengatakan fala talzamul mukatab walal kafir. Maka zakat ini tidak diwajibkan atas hamba yakni mukatab. Tadi kita mengatakan zakat ini hanya diwajibkan bagi orang yang merdeka. Bagaimana pula dengan hamba mukatab? Hamba mukatab ini adalah, kalau dalam bahasa kita panggil hamba kontrak, iaitu seorang hamba yang mana tuannya yakni mengatakan yakni kepadanya, kalau engkau dapat memberikan aku sekian-sekian wang, aku bebaskan kau. Maka dia ada akad kitabah dengan tuannya. Maka hamba seperti ini dia boleh terima zakat, tetapi tidak diwajibkan ke atasnya mengeluarkan zakat. Jadi penulis ini sekarang ini dia menekankan atas makna ini. Mungkin ada orang keliru dalam masalah hamba mukatab, sebab hamba mukatab ini boleh menerima zakat tetapi tidak diwajibkan ini ke atasnya ini mengeluarkan zakat, walaupun ini dia adalah seorang yang mukatab yang ada akad kitabah dengan tuannya. Begitu juga tidak diwajibkan atas orang kafir, seperti mana kita mengatakan ada pun yang murtad. Penulis mengatakan wa ammal murtad fa in raja'a ilal islami lazimahu lima madha. Jadi kita kena lihat, kalau sekiranya dia kembali kepada Islam, maka wajib dia membayar zakat pada hari-hari yang dia murtad. Yakni misalan satu orang itu dia murtad pada umur 20 tahun, na'udzubillah min zalik, dan selepas 10 tahun dia kembali kepada Islam, umurnya 30 tahun dia kembali kepada Islam, maka diwajibkan dia mengeluarkan zakat pada 10 tahun yang dia murtad.
Wa ammal murtad fa in raja' ila al-Islam lazimahu lima madha wa in mata murtadan fala. Tapi kalau sekiranya dia meninggal dunia dalam keadaan murtad, maka tidak ada yakni zakat yakni ke atasnya disebabkan hartanya semua yakni menjadi milik yakni bagi Baitul Mal. Jadi kita tidak membicarakan yakni tentang zakat kalau sekiranya dia mati dalam keadaan murtad. Tapi kalau dia kembali kepada Islam, seperti mana kita mengatakan diwajibkan yakni dia keluarkan yakni zakat pada hari-hari kemurtadannya. Selepas itu penulis ini mengatakan wa yalzamul wali ikhrajuha min malis sabiyyi wal majnun. Diwajibkan yakni bagi wali, bagi budak kecil dan juga orang gila untuk mengeluarkan harta mereka kalau sekiranya sudah diwajibkan zakat ini ke atas harta mereka. Yani misalan ada bayi misalan ibu bapanya telah meninggal dunia dan dia mewarisi harta yang banyak lebih daripada nisab, maka walinya yakni orang yang menjaganya mengeluarkan zakat bagi bayi itu. Mengeluarkan zakat yakni bagi bayi itu, maka dia kena mengetahui berapa banyak wang yakni yang dimiliki oleh bayi tadi, maka diwajibkan ke atasnya untuk dia mengeluarkannya. Begitu juga kalau sekiranya orang itu adalah orang gila, maka walinya juga mengeluarkan zakat ini baginya. Jadi di sini kita mengatakan zakat ini diwajibkan yakni atas harta yang dimiliki oleh seseorang. Jadi walaupun orang itu belum baligh, di sini mungkin ada orang yakni keliru tentang masalah ini. Walaupun yakni budak kecil belum baligh, tapi kalau sekiranya dia memiliki yakni harta, sebab kita ada budak-budak yang kecil yang kaya, ibu bapanya telah meninggal dunia dan sebagainya, dan mereka memiliki yakni harta, maka diwajibkan yakni bagi orang yang menjaga mereka untuk mengeluarkan zakat yakni bagi mereka. Begitu juga dengan wali bagi orang yang gila, diwajibkan yakni dia mengeluarkan zakat yakni baginya. Fa in lam yukhrij yani asa, kalau sekiranya dia tidak mengeluarkan zakat bagi mereka, maka dia berdosa, sebab dia adalah walinya. Dia ada yakni kita mengatakan tanggungjawab ini bagi mengeluarkan yakni zakat ini bagi harta orang yakni yang di bawah jagaannya. Wa yalzamus sabiyya wal majnuna idza sara mukallafain ikhraju ma ahmalahu al wali. Dan diwajibkan atas bayi tadi dan juga orang gila apabila mereka menjadi mukallaf. Ini maksudnya bayi itu telah baligh, orang gila itu telah hilang ini gilanya, maka diwajibkan dia mengeluarkan zakat kalau sekiranya walinya tidak mengeluarkan zakat bagi mereka. Budak kecil misalnya setelah baligh dapat tahu walinya tidak mengeluarkan zakat, dan ini banyak berlaku. Yani wali tidak mengetahui ini masalah ini. Dia tidak mengetahui yang diwajibkan mengeluarkan zakat ini bagi harta si bayi. Jadi bayi apabila dah besar, misalnya dah sampai 15 tahun, dia dapat tahu yang dia wangnya tidak pernah dizakati. Wangnya tidak pernah dizakati. Maka dalam keadaan seperti ini wajib dia mengeluarkan zakat ini bagi tahun-tahun yang lepas. Jadi saya harap terang insya-Allah. Selepas itu beliau mengatakan walau rusiba maluhu aw suriq aw da'a aw waqa'a fil bahri aw kana lahu daynun ala mumatilin fa in qadara alayhi ba'da dhalika lazimahu zakatu ma madha wa illa fala. Dan sekarang ini penulis ini mengatakan kalau seseorang itu dirampas hartanya ataupun dicuri hartanya ataupun hartanya hilang ataupun hartanya termasuk dalam lautan ataupun dia ada hutang yang untuk beberapa ketika dia memberikan hutang kepada orang lain, orang lain yang berhutang dengannya, maka dalam keadaan seperti ini adakah diwajibkan dia mengeluarkan zakat bagi wang tersebut? Maka di sini penulis mengatakan dia hanya diwajibkan mengeluarkan zakat bagi wang tersebut kalau sekiranya dia mengatakan wang itu kembali kepadanya. Yani sebagai misal, satu orang hartanya dirampas. Misalan duit Singapura misalan 10,000. 10,000 dan ini dah sampai kepada nisab. Wang itu dirampas, selepas 4 tahun dikembalikan. Maka diwajibkan dia mengeluarkan zakat ini atas wang tadi. Diwajibkan dia mengeluarkan zakat ini atas
atas ini wang tadi. Sebab ini wang ini sudah dikembalikan ini kepadanya. Sama juga kalau wang itu dicuri misalnya, dikembalikan, wajib ini dikira balik, zakat ini yang diwajibkan. Tetapi kalau sekiranya ia tidak ditemui, tidak diwajibkan dia mengeluarkan zakat. Sama juga penulis ini mengatakan wangnya termasuk dalam lautan ini misalnya. Kalau sekiranya dia tidak dapat mampu ini untuk mengembalikan ini wang ini tersebut, maka tidak diwajibkan yakni dia mengeluarkan zakat. Tapi kalau dia dapat balik, maka dia kira balik tahun-tahun yang lepas yang dia tidak mengeluarkan zakat. Sama juga dengan hutang. Ada jemaah ini menanyakan misalan, ada orang ini hutang saya dan dia belum bayar yakni hutang saya misalan selama dah 5 tahun yakni misalan. Maka dalam keadaan seperti ini, bila kita dapat balik hutang kita, maka kita mengeluarkan zakat. Ataupun kita tahu dia akan bayar kita misalan, maka tiap-tiap tahun kita mengeluarkan zakat ini bagi duit itu. Jadi bila dia kembalikan kepada kita, maka tak perlu kita bayar zakat lagi. Tapi kalau sekiranya kita tidak mengeluarkannya dan wang itu ini kembali kepada kita 10,000 ini misalnya selepas 5 tahun, maka kita nak kira tiap-tiap tahun ini punya duit zakat dan kita mengeluarkan zakat. Sebab ini sekarang kita sudah dapat kembali ini duit kita. Jadi asalnya kita mengatakan tidak diwajibkan kita mengeluarkan zakat sehingga kita dapat kembali duit tersebut. Dan zaman dahulu, ini 20 tahun 30 tahun dahulu, para ulama kita misalnya membicarakan tentang masalah zakat CPF ya, walaupun keadaan sekarang sudah berbeza. Zakat CPF yakni ada ulama kita mereka menyamakan dengan harta yang dirampas. Yakni maksudnya duit CPF itu adalah duit kita, tetapi kita tidak mampu mengeluarkannya. Apabila kita mendapatinya kembali, maka hukumnya sama seperti mana kita mengatakan tadi. Diwajibkan kita kira balik tahun-tahun yang lepas dan kita mengeluarkan zakat. Itu pada satu ketika dahulu, sebahagian ini daripada para ulama kita, yakni mereka mengatakan yakni sedemikian. Walaupun ini dalam masalah ini kita ada khilaf ini dalam mazhab al-Imam Syafi'i berkenaan dengan harta yang dirampas. Tetapi ini adalah pendapat ini yang mu'tamad, seperti mana yang disebutkan ini oleh penulis ini di sini. Jadi saya harap kita faham ini insya-Allah berkenaan dengan zakat hutang. Kalau orang menanyakan kepada kita, adakah diwajibkan kita bayar zakat bagi wang hutang yang kita berikan kepada orang lain, maka jawapannya adalah diwajibkan, dan masa kewajipannya adalah apabila kita dapat duit tersebut. Tapi kalau sekiranya kita tidak mendapatinya, maka tidak diwajibkan kita mengeluarkan zakat. Itu sebab penulis ini mengatakan wa illa fala, kalau kita tidak mendapatinya duit nya kembali, sama ada ia dirampas ataupun dicuri ataupun masuk dalam laut ataupun hilang ataupun orang tak bayar hutang ini dan sebagainya, maka tidak diwajibkan kita mengeluarkan zakat bagi wang itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.